Banyak banget kayak duit gembel. BTW kalau manggil saya itu Pak RT ya, Pak RT. Susah lo jadi Pak RT, kudu kampanye dulu. Emang sih itu bisa kampanye? Ya, kampanye. Kentut aja dia nggak tahu arahnya kemana. Ente ngapain kemari bawa-bawa kecrekan? Ini pengen bangunin Hansip, di pos kerjanya tidur mulu. Eh bocah, ente jadi RT cuma kebetulan. Mana ada RT segede gini. Eits, lumayan amat jago bikin lagu. Cakep! Temen ini atau Filipin. Cakep! Bukan aneh sombong, bukan belagu, tapi emang aneh dari lahir udah jadi pemimpin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini dia baru dateng. Ente kagak buka bengkel. Iya bang, aneh kagak buka tiap hari, takut cepet kaya. Lah kan kagak enak juga sama ente bang. Lah terus ente kemari mau ngapain? Aneh keberisikan bang. Lihat noh, kucing aneh aja sampai kebangun. Lagian ada apa sih rame-rame? Jelasin teh. Aneh kasih tahu, tapi nggak gratis. Ente mentang-mentang ente mau malak. Ya, dongkar dulu, main Sanusi aja. Emosi, emosi. Nih bocah jago banget melesetinnya. Udah kayak pisang pleset terus. Udah cepetan, apaan? Nih, aneh kasih tahu, asal ente harus jawab tebak-tebakan aneh. Iya udah cepet. Ente semua ikut jawab ya. Iya.